Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Um, selamat datang baru ngagai YouTube channel ku. Uh, ngagai siapa-siapa ke baru meda video tu, aku kat kita nekan button subscribe baru. Nanti kita bedau subscribe. Okay, sehari tu aku ka ngaga uh, aku ka nguji trik uh, dye buak ngena eyeshadow. Aku akan dye buak depan ku tu ja lagi. Okay, kita nguji dye buak ngena eyeshadow baka ke selalu peda kita ba TikTok ya. Okay, first kita bagi lo buat depan tu. Tu. And then ambil foundation. First ambil foundation. Tu. Ambil mascara. Eh, mascara pula, eyeshadow. Aku kena warna hijau. Cubalah. Macam nak cukup terang. Cuba colour lain tu. So kita akan aduk sepiak lagi. Ambil foundation tadi. Okay done. So ngagai sapa-sapa ke nguji trick tu kita tau cuba. Tadi ku ngena color hijau enggau merah. So betul lah. Cantik. Dia cantik tapi ba atas tu bisi kering mimit laban kelalu mayuh nama nya foundation. Okay, thank you ngagai sapa-sapa ke udah meda video tu. Anda nak ingat like, comment and share kita ka share. Nya aja ari aku. Thank you. Bye.